Bali pa damag dagiti Antigo ken life size sa rebulto dagiti Santo. Maiprusisyon met iti istasyon heneral ti Bangued at iti report. Nasapapailayang itay bigat, makumikumen dagiti umili ti Bangued Abra ang mga ruwat kadagiti rebulto dagiti Santo ken mangisagana kadagiti pangiluganan da. Agpapada life size dagiti rebulto ang maiparada iti istasyon heneral inton rabii. Sumagmamano kadagiti pamilya iti Bangued. Addaan ti rebulto at inawid da paylaeng manipod kadagiti nagkauna a henerasyon. Ti pamilya Valera, panawen paylaeng ti World War II ti rebulto ni San Pedro ken ni Jesucristo. Naggapo dagitoy ijay Spain. Kada tawen, may gatangan ti barong nga arwaten dagitoy. Maminpat nga agsukat ti bado ni San Pedro, manipod itang aldaw agpatinggayin ton Domingo sabet. Kaya kami umuwi dito to fix yung rebulto all the time. Timet rebulto ni Santa Maria ken ni Apo Resurrection nga isuda ti agsabat inton Domingo, aleluya. Naggapu pa iti United States dagiti dekorasyon as sabong iti karwahe da ken dagiti materyales ti arwaten da. This is a whole year preparation for her. She buys the flowers in the States, bring them here. She changes the clothing and does all the embroideries herself. Agserserbi a panata ti kada pamilya ti panangaruat dagiti rebulto kada Semana Santa. Ti pamilya Vasquez Balyo, ararwatan ken iliblibot da ni Apo Desmayado ken ni Santa Veronica nga isu tinang punas iti rupa ni Kristo. Manipod dagiti lolo mi lolo. Aging gana kanyami tattara giti tumanna miti sumarono. So dagiti iti obligasyon miti Holy Week. With this kind of bonding, we get closer together and we get closer to God. Makitan tupay dagiti na duma a life size a rebulto ang mailibot iti maangay nga istasyon heneral ita nga rabii. Bridget Mayor, Balitang Ilokano.